carrera empezó hace 37 años, siendo ganadora de un concurso musical al sur de Guayaquil. Este logro le dio la oportunidad de empezar a cantar profesionalmente y ser conocida artísticamente como la Gata de la Rocola. El rey de la cantera dice, ¡llegó la gata! Se va a quedar con ese nombre, y así fue. Él me bautizó con ese nombre. Y desde entonces, en todos los lugares donde yo me presentaba, era la Gata de la Rocola. Jenny Peñafiel se hizo famosa interpretando temas de la vida íntima de una pareja, y en los que además de cantar, siempre lanzaba una diatriba contra los hombres. Su principal tema, que la llevó a conocer países como Canadá, Estados Unidos y España, se denomina Más fiel el perro que tú. Porque contigo cumplí, le hago señal, ya me cansé que a las madrugadas. Por su larga trayectoria musical, como ícono de la música rocolera, la gobernación del Guayas le otorga la distinción artística a Jenny Peñafiel, la Gata de la Rocola. Más fiel el perro.